bikin çavên wan, ew ê bibînin tevahî xweşikbûyîna ku di cîhanê de di çavê wan de dibiriqe. Duyemîn rojên jinerjiyê ya Nagîhan Akarsel hûn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çava. Bîranîna şehîdan têkoşîna riya min. Di serî de di hizûra hevala Zîlan em hemê rêhevalên jin ê ku canê xwe di xeta azadiyê de feda kirin, em wa bi rêzdarî bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin û em dibêjin şehîd namirin. Dema ku îro em di hizûra bîranîna hevala Zîlan de ne, di eynî wext de em ji bo nefretkirina êriş û kiryarên ku niha li ser gelê me tê kirin û bi taybet li ser jina azad tê meşandin, ji bo wê em dikarin wê bêjin. Çiqasî jî bi êş e dûrbûna her hevalekî me, çiqasî bi kîn û nefret e kiryarên wan, çiqasî ev kiryarê he wê ti cara ne hevalê me, ne doza hevalên me û ne jî ji xeta tekoşînê wê gav paş de were avêtin, lê belê cihê Wê ye ku em wan kiryara şermezar bikin û em soza ku em bi xeta şehîda ve hîn û hîn werine girêdan û her wiha wê heme karê me, xebatê me wê di doza pêkanîna biryarên wan û armancên wan hevalê me. Li heme cîhanê ku çawa slogana Jin Jiyan Azadî bûwe slogana cîhanî, tekuşîna me jî yê bibe cîhanî, wê armanc û hêviyên ku me Bi biryarekî xurt me dest pê kiriye, em ê bikaribin bi serkeftinê jî tacîdar bikin. Ji bo wê em dibêjin şehîd namire, wê hevala Nagîhan di nav me de jiyan bike, biryarên û hedef û armancê hevala jiyan hevala Nagîhan di jiyana xwe de, di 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 xewnê xwe de, di hemû pratîka xwe de da îsbatkirin û hevaltîkî rast em wê sozê didin ku em ê Hevaltiya xwe pê re berdewam bikin, biryarê wê, hêviyê wê em ê li ser erdê bidine pêkanîn, ji Rojavaya azad heta ku em bikaribin bigihînin di cîhanekî azad de di nav pîvanên rast û dirist de, em ê bi hev re vê tekoşînê berdewam bikin. Dîlana azadiyê li dar e, bi pêşengtiya jin, bi bi serkêşiya jina azad wê ew dîlan wê her tim û tim bi serkeftinê tacîdar bê. Hûn sax bin, şehîd namirin. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Pêdiviya me bi dengekî ku gazî sulava hest û ramanên serdemê bike heye, dengekî bi qasî kevin û kevnar ku behsa dema niha bike. Yan bê birim lê ser la tozê naran sitiranê xwe biqîrim lê ser la tozê. Bihişta. Giravî ye. Bo civakê dînamîk e, di çîmen û perperîk e, wek mîlab û feraşînan di civakê de arîk e. Keça mîtan û horiya, lala navrist û moriya, stûna jîn û civakê, gula hêzret û goriya, gula hêzret û goriya. أنت وأمثالك في النار وأشم رائحة أجسادكم القذرة. أيها العسكري. أبعد يدك. هل تظنون بأنني خائفة من الموت؟ أنا لست خائفة من الموت. هل تظنون بقتلكم لي ستنهون قصة حياة ريحانة؟ المستبدون أمثالكم دائما يخشون نسائم الحرية، فنعدو ولكن لن ولم نهان. أعلم أن القصص ستكرر والتاريخ سيعيد نفسه. فيها الأمس كانت زيلان وبيريتان وفريناس وكلهم. زيلان التي فجرت نفسها تحولت إلى سراج تنير دروب الظلام، قتلت العشرات أمثالكم. ستعيشون في هذا الخوف وستموتون في هذا الخوف. أعلم بأنني راحلة وسترحل الكثيرات أمثالي، ولكن لن ولن تموت فراشات الحرية، لن ولن تموت فراشات الحرية، لن ولن تموت فراشات الحرية. Gelek spas ji bûna we, gelek spas ji bûna heval Perwîn. Ana jî Komîna Weşana Jineolojî ji bûna bîranîna şehîd Nagîhan Akarsel ser jiyana wê her wekî din ser kar û xebatê ku daye meşandin sînevîzyonek amade kir.